Lamsogo swrangchatini Kokborok koktwma, ang norok tongo, Animesh Debbarma tei Kokborok koktwma rok. BJP Tripura Pradesh ni Bwrwi Morcha ni luajwng bai hasteni kwtal montri okra achukthai achuknai Doctor Manik Saha no borom yapharma panda khlaijakha. BJP Tripura Pradesh ni Bwrwi Morcha ni luajwng bai hasteni kwtal montri ni achukthaio achuknai Doctor Manik Saha no BJP Pradesh haphangno borom yapharlaikha. Aswkni pandao phaimanjakha Bwrwi Morcha ni tangphangjwk Jharna Debbarma khobwi kubuni Bwrwi Morcha ni adongjwkrok. তুলনা করেছেন, সেটাতে আপনার কি প্রতিক্রিয়া? না, এটা করতেই পারেন নিশ্চয়ই। বিপ্লব দেবের যে অবদান, সেটা তো অস্বীকার করার উপায় নেই, এবং সেইভাবে আমরা মান্যতাও দিই, এবং উনি কাজ করছেন, এখনো কাজ করছেন। সেভাবে উনি উনার মতো করে বলেছেন, তো এর জন্য তো উনাকেই প্রশ্নটা আপনার জিজ্ঞেস করতে হবে। জাতীয় সড়কে ধস পড়েছে, এই মুহূর্তে দাঁড়িয়ে রাজ্যে পেট্রোল ডিজেলের কোনো সংখ্যা রয়েছে? আর আপনি আসাম সরকার কিংবা কেন্দ্রীয় সরকারের সঙ্গে এ বিষয়ে কথা বলেছেন? আমি কথা বলেছি, কেন্দ্রীয় পেট্রোলিয়াম মন্ত্রীর সাথে আমি কথা বলেছি, ওই দিনই কথা বলেছি, এবং উনি আশ্বস্ত করেছেন যে আমি আজকে রাত্রির মধ্যে আমি ব্যবস্থা করছি। আগে যখন এই ধরনের সমস্যা হতো রেলে, কিন্তু তখন তো রেল ছিল না, তখন তো আমাদের ট্যাঙ্ক লরি আসতো। উনি বলেছেন, আশ্বস্ত করেছেন, সেভাবে আসছেও কিন্তু। তো সেইভাবে এখানে আমাদের চিফ সেক্রেটারি মহোদয়কে আমি বলেছি যেন চিঠি দেয়, চিঠিও দেওয়া হয়েছে। আমাদের আরেকটা জিনিস আমার যেটা আমি দেখলাম, সেটা হচ্ছে যে যাত্রী ভাড়া আমাদের এয়ারলাইন্সের, সেটাও বেড়েছে। সেই বিষয়ে আমি চিঠি ওনাকে দিয়ে দিয়েছি, কেন্দ্রীয় সরকারের গোচরে এনেছি। সব দিকে আমাদের নজর আছে এবং আমরা চেষ্টা করছি অন্য পথেও যেটা বাংলাদেশ থেকে আসার সুবিধে আছে, সেইভাবেও আমরা কথাবার্তা চলছে এবং আমাদের যে আধিকারিকরা সেইভাবে কথা বলছেন এবং নিশ্চিত সেই সমস্যা নিরসন হবে এবং কোনো সমস্যা হবে বলে আমার মনে হয়। দেখুন, আমি বলবো যে ত্রিপুরা আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা প্রদেশের মহিলা মোর্চার উদ্যোগে আমাকে আজকে সম্বর্ধনা দেওয়া হচ্ছে। আমি নিশ্চয়ই ওনাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করব। আমি বারবার সব জায়গায় বলি যে সম্বর্ধনা ঠিক আছে, কিন্তু সম্বর্ধনার থেকেও সবচেয়ে বড় জিনিস, আপনারা জানেন কি অবস্থায় আমাদের এই মুখ্যমন্ত্রী আমার দায়িত্ব নিতে হয়েছে। সম্বর্ধনার থেকে আমাদের আরও সামনের দিকে যেসব কাজ আমাদের যে বিপ্লব কুমার দেব যে কাজগুলো করে গেছেন ওনার সরকার, সেই কাজগুলোকে আমাদের এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে। সময় কম, কিন্তু কাজ বেশি। আমি সবাইকে এখানে আমি বলবো যে ওই কাজের চিন্তায় যেন সবাই থাকে, কিভাবে মানুষের কাছে পৌঁছানো, সবার ঘরে ঘরে যেন আমরা পৌঁছতে পারি এবং জনসংযোগ যেন বাড়ানো হয়। তো সম্বর্ধনা নিশ্চয়ই আমি আনন্দিত এবং ওনারাও চাইছেন সম্বর্ধনা দিতে, কিন্তু সম্বর্ধনা থেকেও একটা আত্মতৃপ্তিতে ভুগলে চলবে না। আনন্দ উল্লাসটা আমার মনে হয় একটু কম করলেই ভালো। তো সেই অবস্থায় আমি আজকে ওনাদের কাছে, এখানে মহিলারা যারা এখানে এসেছেন, আমাদের মহিলা মোর্চা, সবাইকে আমি বলবো, আমাদের সভানেত্রী এখানে আছেন ঝর্ণা দেব মহোদয়া, ওনার কাছে আজকে আমি এই বিষয়ে এখানে বক্তব্য রাখব। যে আমাদের কি করা উচিত আগামী দিনে। তো সেই বিষয়ে মহিলা সশক্তিকরণের যে বিষয়, সেটা আগেও আপনারা দেখেছেন, বিগত সরকার, আমাদের যে বিপ্লব যে সরকার, সেই সরকার কিন্তু সেইভাবেই কাজ করেছেন। সেটাকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া এবং আমরা কিভাবে যাব, সেই বিষয়ে আজকে এখানে আলোচনা করব। আমাকে ওনারা এখানে সম্মান দিচ্ছেন, নিশ্চয়ই আমি এর জন্য ধন্যবাদ। Agartala bai baksa hasteo Pradesh Congress ni Luajung bai borom yapharjak tongo. Kwcham hakotorni montri bokhorok eba Bharat Ratna manjak Rajiv Gandhi ni phil thamchini thwi thangma sal. Cha salo nangmaswk borom bai khe thwi thangjak hakotorni kwcham montri bokhorok Rajiv Gandhi ni phil thamchini thwima sal muitu khlaijakha haste Congress Bhavan-o. O salo bodolni bana tisawi kwcham montri bokhorokno borom yapharkha haste Congress ni kasku Birojit Singha. Aro manjakha Congress neta Subal Bhumik, Ashish Sahano khobwi kubuni tangphangrok. Kwcham montri bokhorokno muitu khlaiwi koklam narwkthani kasku Birojit Singha sakha, kwcham montri bokhorok soi sima tei kwtal technology ni bisingtwi hakotorno kuchuk thaio tisawi kwlangkha. Abono karwi bo kwrwi chukya nukhungni bagwi Navodaya rwngnokbo swnam langkha. Abo bai kwrwi chukya nukhungni chwrairok kaham rwng swrwngwi mankha. Kwcham montri bokhorok hakotorni hamkraini bagwi je samung kaham khlai langmano pogwi thangnani kok ya hwnwi. Bharat Ratna দেশের প্রাক্তন প্রধানমন্ত্রী রাজীব গান্ধীর শহীদ দিবস। এই দিনে আমাদের রাজীব গান্ধীকে হত্যা করা হয়েছিল। এই দিনটি আমরা শহীদ দিবস হিসাবে পালন করছি। রাজীব গান্ধী যতদিন ভারতের মানুষ থাকবে, রাজীব গান্ধীকে কেউ ভুলতে পারবে না। 5 বছর প্রধানমন্ত্রীত্বে তিনি দেশকে সায়েন্স ও টেকনোলজিতে যেভাবে এগিয়ে নিয়েছেন, দেশ অনেক এগিয়েছে। দেশের সাধারণ ঘরের ছেলে মেয়ে যারা মেধাবী, তাদের পড়াশোনা সরকারি খরচে free of cost পড়ার জন্য জওহর নবোদয় বিদ্যালয় দেশের প্রত্যেকটি জেলায় উনি স্থাপন করেছেন, যার ফলে দেশের লক্ষ কোটি যুবক যুবতী সেই উচ্চশিক্ষার সুযোগ পেয়েছে। এবং তিনি ভারতের অখণ্ডকে রক্ষা করার জন্য দেশের যারা বিচ্ছিন্নতাবাদী চিন্তাধারা ছিল, তাদেরকে স্বাভাবিক জীবনে ফিরে এনেছে। পাঞ্জাবে লাখোয়াল চুক্তি করে পাঞ্জাবের যে বিচ্ছিন্নতাবাদী মাথাচাড়া দিয়ে উঠেছিল, তাকে উনি দমন করেছিলেন। ত্রিপুরাতে বিচ্ছিন্নতাবাদী তাদের সঙ্গে চুক্তি করে, বিজয় রাঙ্গলের সঙ্গে চুক্তি করে এই রাজ্যে শান্তি ফিরে এনেছিলেন। মিজোরামেও অনুরূপভাবে লালডাঙ্গার সঙ্গে চুক্তি করে সেখানে শান্তি ফিরে এনেছিলেন। আসামেও, অগ্নিগর্ভ আসামে, সেখানে আন্দোলনকারীর সঙ্গে শান্তির চুক্তি করে আসামেও শান্তি ফিরে এনেছে। উনি শুধু ভারতের শান্তির দূত হিসাবে কাজ করে নাই, সারা বিশ্বের শান্তির দূত হিসাবে কাজ করে গেছেন। তিনি শ্রীলঙ্কাতেও শান্তি ফোর্স পাঠিয়ে সেখানে শান্তির প্রয়াস নিয়েছিলেন। এবং আজকের এই শুভ দিনে আমাদের দেশবাসী এবং আমাদের রাজ্যের মানুষ, আমরা এই দিনটি আমরা শহীদ দিবস হিসাবে। Puisa koktwma manwi naimwthangrok ongkhorwi bolongo, bolong bisingo police ni yago kwlaikha desi silai. Huja koktwma manwi nairwtwngmungo ongkhorwi bolong kwthugo bolong bisingo police ni yago kwlaikha desi silai kongnwi mankha Atharamurani bolong kwthugo. Mungiakami PS ni OC Gautam Debbarmani chaitokmung bai mankha desi silai khungnwi Sriram Khora ADC village Khadai kamini bolong bisingo. Patimano twi Teliamurani SDPO Sunacharan Jamatia saka huja koktwma sopaikha borokni thani-o. Huja koktwmani bisingtwi TSR 10 Battalion ni Assistant Commandant Pradip Rai tei Mungiakami PS ni OC Gautam Debbarma o khoroknwini chaitokmung bai desi silai kongnwi seize khlai mankha. এই মুঙ্গিয়াকামি পিএসের আন্ডারে, এই খোদাই শ্রীরাম এডিসি ভিলেজ, আঠারোমুড়া জঙ্গলের মধ্যে, এই গোপন খবর পাই যে ওইখানে এই দেশি বন্দুক এই জঙ্গলের মধ্যে আছে। যথারীতি এই গোপন খবরের ভিত্তিতে 10 ব্যাটালিয়নের অ্যাসিস্ট্যান্ট কমান্ড্যান্ট প্রদীপ রায় এবং মুঙ্গিয়াকামির ওসি এই গৌতম দেববর্মা, তারা, তাদের নেতৃত্বেই এই দুইটা দেশি বন্দুক গাদা উদ্ধার, মানে গাদা বন্দুক উদ্ধার। স্যার, এই বন্দুক তোমার কই থেকে আইছে বা এটা কোনো ইয়ে? এখন আমরা আপাতত এই সেগুলো সিজ করে নিয়ে এসেছি, এখন তদন্ত চলছে, কোথা থেকে এসেছে তা তদন্তের পরে বেরিয়ে আসবে। Tini chasalo Kailashaharni Rangrung Rwngnokni thwngnoklao songchajakha hukbar tei hukbar hamkrai tangbetekni luajwng bai tei kami hamkrai tangbetekni luajwng bai PM Kisan tei PMAY ni sepsa manjakno tei kaisa panda. Chasalo Kailashaharni Rangrung Rwngnokhlao songchajakha hukbar tei hukbar hamkrai tangbetek tei kami hamkrai tangbetekni luajwng bai PM Kisan tei PMAY mannairokno twi kaisa panda. Asalni pandao kwcham montri okra Biplab Kumar Deb phainani kok tong phano chopalni bisingo kisa kesa kereng haiya khe jwngjal tongma bai phai manliya. Mukhyamantri Sat Cha Shramik Kalyan Yojana ni bisingtwi tini samung tangnani bisingo patani documents rok tei je nangmani documents rok yapharwi rijakha. Asalni pandano panda chengwi riphaikha Malmata hamkrai tangbetekni montri Bhagaban Das, bono karwi bo phai manjakha TIDC ni chairman Tinku Rai, Unakoti Hangkor Pura Porishod ni sobadipoti Omlendu Das, Yaksu sobadipoti Samal Das, Hangkorpha Uttam Kumar Chakma khobwi kubuni adongrok. Asalni lamsongo pandao kok narwkha Hangkorpha tei bo sakha Unakoti Hangkoro jotoi kai kwrwng 16 cha bagan tongo. Aboni bisingo TIDC ni chairman Tinku Rai bo sakha, tini hai salo International Tea Day ni salo khorok brwi ra cha samung tangnairokno patani documents rok yapharjakha. হোক, পারিবারিক সম্বন্ধের বিষয় হোক, প্রথম ভূমিকাটা যেটা থাকে সেটা হচ্ছে চা থেকে শুরু হয়। যখন দুই দেশের রাষ্ট্রনায়ক আলোচনায় বসেন, তখন কিন্তু চায়ের কাপটা সামনে থাকে। যখন দুই পরিবারের বিবাহ বা কোনো সামাজিক অনুষ্ঠানে আলোচনায় বসি, সেখানে কিন্তু চায়ের কাপটা আগে থাকে। সেটা five star hotel হোক আর পাড়ার চায়ের দোকান হোক, সেখানে কিন্তু চা থেকেই শুরু হয় আমাদের মেলবন্ধন, অর্থাৎ আমাদের হৃদ্যতা। এরকম একটা বস্তু আমরা যারা উৎপাদন করি, এরকম একটা প্রোডাক্ট আমরা যারা তৈরি করি, আমরা তাদের জীবনের কথা কোনোদিন কোনো রাজনৈতিক দলের নেতার মুখে আপনি শুনেননি। এই আমাদের কৈলাসহরের বিভিন্ন প্রান্তে অনেকগুলো চা বাগান রয়েছে। এই চা শ্রমিকরা ত্রিপুরাতে প্রায় 100 বছরেরও বেশি সময় ধরে রয়েছে, প্রায় 106 বছর। 106 বছর ধরে ত্রিপুরা রাজ্যে এই চা বাগান তৈরি হয়েছে, আর 106 বছর ধরে এই চা বাগানের কয়েকটা জেনারেশন আমরা খাপিয়ে দিয়েছি। আমরা এই রাজ্যের উন্নয়নের স্বার্থে, মানুষের স্বার্থে, রাজ্যের স্বার্থে আমরা চা শ্রমিক যারা, আমরা কিন্তু কাঁধে কাঁধ মিলিয়ে কাজ করেছি। অথচ নেতারা যারা এই চণ্ডীপুর বিধানসভা থেকে যারা এর আগে মন্ত্রী হয়েছেন, আপনারা কোনোদিন তাদের মুখে শোনেননি যে চা শ্রমিকের ছেলেকে ডাক্তার হতে হবে, চা শ্রমিকের ছেলেকে ভালো পুলিশ অফিসার হতে হবে, বিডিও হতে হবে? এখানে মঞ্চে আধিকারিকগণ রয়েছেন, ডান দিকে আধিকারিকগণ রয়েছেন, জিজ্ঞাসা করুন, তাদের মধ্যে কেউ একজন চা শ্রমিক পরিবার থেকে এখন পর্যন্ত জেলা শাসক হয়েছে বলতে পারবে কি? একজন এসপি হয়েছে বলতে পারবে কি? একজন প্রধান শিক্ষক হয়েছে বলতে পারবে কি? বলতে পারবে না। কারণ তাদের জীবন মান উন্নয়ন হোক, তারাও স্বাবলম্বী হোক, তারাও মাথা উঁচু করে বাঁচুক, তারাও তাদের নিজের পায়ে দাঁড়াক, তার জন্য কোনোদিন কোনো রাজনৈতিক পার্টি কথা বলেনি। শুধুমাত্র তাদেরকে শোষণ করেছে। কৈলাসহরের কোনো বড় ময়দানে যখন নেতারা এসেছেন, তখনকার মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার যখন সরকার ভগবান দাসের নেতৃত্বে একটা বড় প্যাকেজ ঘোষণা করা হয়েছে, প্রায় 90 কোটি টাকার প্যাকেজ শুধুমাত্র চা শ্রমিকের কল্যাণের জন্য। আজ প্রত্যেকটা চা শ্রমিক ত্রিপুরা রাজ্যের যারা 100 বছর ধরে পরাধীন ছিলেন, 100 বছর ধরে তারা জমির অধিকার পাননি, আজ আমরা এই মঞ্চ থেকে চা চা দিবসে আমরা তাদের হাতে পর্চা তুলে দেবো। তারাও বলবে আমাদের জমি রয়েছে, তারাও বলবে আমাদের ছেলে মেয়ের ভবিষ্যৎ তৈরি হবে, সেখানে প্রধানমন্ত্রী ঘর হবে, তাদেরও জলের ব্যবস্থা হবে, তাদের ছেলে মেয়েও একদিন ডাক্তার, ইঞ্জিনিয়ার, বড় জায়গায় প্রতিষ্ঠিত হবে। সেই আশা নিয়ে, সেই প্রত্যাশা নিয়ে আমরা ঈশ্বরের শপথ দিয়ে তাদেরকে আজ আমরা জমির পাট্টা তুলে দেবো, তাদেরকে জমির পর্চা দেবো। তারা এত গরিব, তারপরে তাদের কাছে বিপিএল কার্ড নেই। আমরা আজ তাদেরকে প্রায়োরিটি গ্রুপে তাদের রেশন কার্ড দেওয়া হবে, তাদের পরিবারের জন্য মানুষের কাছে যেতে হয় না। আজ প্রধানমন্ত্রী আবাসের ঘর দেওয়া হবে, এখানে ঘরের যারা বেনিফিশিয়ারি তাদেরকে নিয়ে আমরা সম্মেলন করছি। ভাবুন, এখানে দীর্ঘ 25 বছর যারা শাসন করেছে, ত্রিপুরাতে মাত্র তারা 60,000 ঘর দিতে পেরেছে। আজ আমাদের মাননীয় প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী এবং ত্রিপুরা সরকার, বর্তমান সরকার, আমাদের যদি আমরা দেখি, প্রায় 2 লাখের উপরে মানুষের ঘর দেওয়া হয়েছে। 59,000 ঘর যাদের গৃহপ্রবেশ করে নিয়েছে, মানুষ ঘরে ঢুকে গিয়েছে। একদিকে যেখানে 25 বছরে 60,000 ঘর হয়েছে, আরেকদিকে 4 বছরে আমরা 59,000 ঘরে গৃহপ্রবেশ হয়েছে। প্রত্যেকটা মানুষ আজ মাথায় ছাদ পেয়েছে। আমরা দেখেছি মোদিজির আগে যারা প্রধানমন্ত্রী আবাস পেতেন, এই প্রধানমন্ত্রী আবাসের ঘরের টাকা নিয়েও নয়ছয় হয়েছে। বিভিন্ন পঞ্চায়েত আধিকারিক যারা ছিলেন। Panda chengsawi riphanai hasteni malmata hamkrai tangbatri montri Bhagwan Das bo cha samung tangnairokno twi kaham khe kok sawi khwnarikha. প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী কিছুক্ষণের মধ্যেই আপনাদের সামনে উনি আলোচনা তুলে ধরবেন। আমি অনুরোধ করব, আপনারা মাননীয় প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রীর কথাগুলো আপনারা শুনে যাবেন। উনি অত্যন্ত মর্মাহত যে প্রাকৃতিক দুর্যোগের কারণে উনি আজকে এই অনুষ্ঠানে আপনাদেরকে সম্বোধন করতে পারেননি। যাই হোক বন্ধুরা, সত্যি আজকে অবাক লাগছে যে চণ্ডীপুর এলাকার দেবদুর্লভ যে জনতা রয়েছে, সত্যি আপনাদেরকে দেখলে অবাক লাগে। কারণ এই চণ্ডীপুর এলাকা আপনাদের বহু বছর ধরে অনেক প্রত্যাশা ছিল, মনের মধ্যে অনেক আশা আপনারা বুক বেঁধেছিলেন, কিন্তু দুর্ভাগ্য আপনাদের, আমি বলবো সেটা, আপনাদের প্রত্যাশা দুটি যুগ চলে গেল একটি সরকারের উপরে, সেই প্রত্যাশা পূরণ করতে পারেনি। আমাদের চা শ্রমিক পরিবার, চা শ্রমিক বন্ধুরা একটা অসহায় অবস্থায় বসবাস করতেন, নিজেদেরকে অসহায় মনে হতো। বাড়ি নেই, জমি নেই, একটা অসহায়ত্ব ভাব সবার মধ্যে ছিল। আজকে বর্তমান সরকার এক ঐতিহাসিক সিদ্ধান্ত নিয়েছে, চা শ্রমিক বন্ধুদের জন্য কোনো কারণে যদি মামলা হয় এবং কোনো আসামি যদি অ্যারেস্ট হয়, কোনো চা শ্রমিক তাকে বেইলে জামিনে আনার মতো কোনো ব্যবস্থা থাকে না। অন্য কোনো সম্প্রদায়ের বা সমাজের কারোর কাছ থেকে দলিল নিতে হয়, জামিনদার আনতে হয়, কারণ তার কাছে পয়সা নেই, জমি দলিল নেই, জমি নেই, পরনির্ভরশীল হয়ে শতাধিক বছর বসবাস করে আসছে এই রাজ্যের চা শ্রমিক বন্ধুরা। আজকে সরকার আপনাদেরকে সেই সুবিধা করে দিয়েছে। আজকে সরকার চা শ্রমিকদের যেন নিজের জমির মালিক হতে পারে, সেই ব্যবস্থা করে দিয়েছে। প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনার ঘরের ব্যবস্থা করে দেওয়া হয়েছে। তো স্বাভাবিক কারণে আজকে চা শ্রমিকদের জীবন মান উন্নয়ন হবে, চা শ্রমিকদের ছেলে মেয়ে আগামী দিন মাথা তুলে সমাজের মধ্যে দাঁড়াতে পারবে। চা শ্রমিকের ছেলেমেয়েরা আগামী দিনে এক অসহায় নিজেকে আর ভাবতে হবে না। আমরা দেখেছি এ রাজ্যে চা শ্রমিকদের নিয়ে অনেক লড়াই সংগ্রাম আন্দোলন গড়ে তোলা হয়েছিল এবং আমরা দেখেছি, আজকে আমি বলতে বাধ্য হচ্ছি, নির্বাচন আসলে এই চণ্ডীপুর এলাকায় হাজারো চা শ্রমিক ভোটার রয়েছেন। বিভিন্নভাবে এই চা শ্রমিকদেরকে প্রলোভনের ফাঁদে ফেলিয়ে শুধুমাত্র ভোট নেওয়ার একটা পলিসি তারা করে দিত এবং ভোট নিয়ে বারবার এখান থেকে নির্বাচিত হয়ে বিধানসভায় যেত, মন্ত্রী হতো, কিন্তু তারপর চা শ্রমিকদের কথা ভুলে যেত। আমাদের mission document Panda paimani yagulo kwcham montri okra Biplab Kumar Debni video record khwnarijakha samung tangnairokni bisingo tei bwskangni salo bo tini phaimaya bai belaino kha sajakha tei bwskangni salo phaimanjaknai hinwi bo kok sakha. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisok khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Agartala belai pailaiya holaiya doli, Tripura hasteni doli kotor. Tiprasarokni ha Tripura, haiphano Tiprasa chamung Agartala dolio hatio manthokma belaino keseng. Tiprasa chamung hotel kwrwino hinwi mano. Agartala dolio phaikhe Tiprasa chamung rujuklaibo manthokyarok wngo. Phiya tabuk tei obo hai wngna nangglakha. Tabuk manthogo Tiprasani joto chamung, gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, muihan, dalni simi chengwi joto Tiprasarokni chamungrok. Rang morokni kok sana thangkhe belaino kwbang, belaino kisa boya. Tiprasarok Agartala phai kubuni hotelo jeswk rang morok bai mai ma chao aboni silai kisano. Phiya chamungni goron eba quality belaino kaham tei sap sutra. Haikhe lukurok tai taler sidi, daktino dodro phaibai sidi Borok Hotel and Restaurant o. Agartala Dolio swnamjak Tiprasa chamungni hotel tei restaurant. Salbrumno hotel phiyokjaknai eba chamung manthoknai phung damsini tamwi soti thamsini simi. Hotel ni nikuma wngkha Advisor Chumuni near Puran Kalibari Road, Montri NC Debbarmani nok ganao. Chini o dugan kwtal khulukjakmani Borok Hotel and Restaurant. Omo wngkha chini Advisor Chumuni, Agartala Old Kalibari Road o. Tei tini o hotel ni main chini aim wngkha Tiprasa rokni chamung no chwng bwskango twlangna bagwi. Tei chini o jaga podre pod Tiprasa rokni chamung mannai, jemon chakhwi, budok, tei amtwi haino chini wak bokhorok, wak bubuk, amtwi hai rok mannai, awan sokrang rok mannai o jaga o. Je o je aswk dish samani abo rok price rok bobo khai? Chini o jaga base o hwnkhe price chwng tabuk 60 ni simi starting, tei a bai hwnkhe 100 khai nola, tei om pore chini wahan bai hwnkhe 150. Je o chamung rok restaurant online ni bisingo mare manthokno? Online ni bisingo tei salsa salnwi ni bising chwng online bo try khaijak, tei borok phai salsa salnwi ni pore borok chwng bai contact khai painai. Chwng Tiprasa rokno omono sana muchungo je town o to borok phaio, beraina phaio, Agartala sohoro phai, borok phai phano, mane borok mai chana muchungjak phano onekta jaga o thangwi borok chakhwi budok maya, nijini nokni hai khe chamung maya. Tei o chamung no chwng chini o Borok Hotel and Restaurant ni bisingtwi tuna muchungo, tei chwng omono twi tongo. Tei chini takhuk bukhuk joto jon tongnai joto no chwng kobokjago omono, borok chini o hotel o phai visit khai paina wngthung. Tei chwng bai baksa kwrwngwi chini o jaga phai chai thang paina. Norokni o hotel le buphuru simi phiyok, mane phungo koitor simi chengwi koitor o khulok tongnai no? Chini mo phungo chwng suri thangwi 7:30 ni simi, tei horo khulokjaknai abo 10:30. Phungni simi da mai manthoknai bo? Phungni simi no mai manthoknai. Phungo hwnkhe chini oro berma bwtwi bai bo manthoknai. Tini oro mai chamani belai no bwkha khakchangkha, tamni hwnkhe chini cha borok abo bai machakha, chini chakhwi budok, chakhwi belai thokai siping rwi songjak. Abo taisa se chana muchung tongsi-o, belai no motom wngkha, thoma bo phainchulokha, mangso bo rwjak, belai thas wngkha. Hwnkhe mangso rok thoka, bebak manthogo. Hasteni lukurok norok rang kwrwi tongkhe tei uanana nangliya. Sebokni bagwi ayang waisa, ayang waisa tei khaprumna nangglakha. Bariani bisingtwi bo chwng chini life no eba chini langmano chwngsacha tei thinang kwchwng khlai mano. Abo haino tei kaisa sep norokni bwskango chwng tubui phaikha. Chondon kwchak buphang kaima bai norok torkha khe abono phalwi rang kwbangma ajiui manai. Omo haino sep tubui phaikha chini takhuk Mithun Urang, bini kokduk number wngkha 8729889923. Bini thai wngkha eba bini kami wngkha Khowai Tulasikor RD Block bai khopjak Pramod Nagar Don Bosco Mitku Urang kami o. Pushpa movie rogo eba Pushpa toki rogo norok nugwi mankhana chondon buphang eba kwchak chondon buphangni mangpili rok. Obo haino chondon buphang kaikha khe half mature wngo 10 year eba bisi 10 o, tei full mature eba mature wngo 15 year eba bisi 15 o. Abo haino tei kaisa sep bariani bisingtwi norok bwchaui manai. Abo wngkha Bangalore hai hasteni hybrid coconut chara bo tujakha. Norok abo bo kaiwi bisik 3 eba 3 year ni bisingo no norok rang thong kwbang khai mano. Hinkhe lukurok norok tei uanana nangliya, tei nasingwi ta tonglaisidi, kwrwngdi chini takhuk bai, tei norok baniani bisingtwi norokni thinang kwchwng khlaidi, jotono no hambai. Tam chara oro mantho? Chini oro mo chondon kwchak jat, mo hwnkhe 1 mas ni chara do. Mo chara hwnkhe bisi balokya kho phaimani, Bengaluru ni phaimani. Hwnkhe mo hwnkhe 3 mas wngkha, mo already phal tongo tabuk. Tabuk mo chondon kwchak hwnkhe market o belai kheno dam man tongo tabuk. Mo rok hwnkhe je naharnai rok naharmano mo, chini phone number tongo, abo bai jogajog khaidi. Nwng jaga hwnkhe mo thaini hwnkhe bo jaga? Jaga hwnkhe Khowai Tulasikor, Don Bosco, address Don Bosco phaikhaino chini abo manai, Don Bosco gana o chini tabuk nok tangwi oro green house khaijak, oro phaikhe manai. Mo chondon chara tuphuru nini kunu kwcharo lama rok kebengmung da phaikha? Kebengmung ya, mo already license tongo, daroni license bai khlaio. Chwng tongo oro chwng partnership ba chwng session khlaio. kebo tongo, chara jodi chini aro available tongo, je naharwi naharmano. Motamuti mo khe booking wng thangkha, mo mangla tei bisi kwrwi tei 200 moton tongkho, je nahar phainai naharmano. Sorkar ni thani kunu rang rok chubachu rok makha? Na, chwng sorkar bai to chwng kunu kwrwi, relationship kwrwi, tangkhe chwng tabuk bektigoto khlai tongo. Eko morok sa. Nini mung khe? Ani mung khe Mithun Urang. Address to rikha Khowai Tulasikor, Don Bosco Gana Anpara. Para hwnkhe Mithukutan para. Chak, tangkai mo bahut dam mano tabuk. Tangkai market o bahut dam mano. Net o search khai nai mano, net o nai mano, tabuk joto jaga kai tongo. Jemon rubber nai nai khe hwnkhe, rubber selemon double dam tongo. Rubber jemon ekta buphang 30 bosor rawi je, jemon 30,000 mano, mo hwnkhe aboni double manwi nai. Je kaina muchungnai rok kaimano jati no. Tamkai chara sob somoi manthokya, tabuk je manthokmani ulo tam bung saimaya, tamkhe chara dam phano wngwi mano. Tamkhe chwng komui sarogo, je nahna, tei kaisa kok wngkha narkra mano, narkra Kerala ni phai tongo tabuk 3 bosor phainai jat, photo manai, photo rohorna news o, tamkhe abo manai, 3 bosor hwnkhe thaio, abo bo motamuti china manthogo chara. Bangalore ni mani hybrid narikol. Rani ko Bangalore. Tumani. Kami kami o tabuk BJP ni haste yaksu kasko borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia no habiya hini khorang tisalai tongo bana tisa bana kosom rok tisama bisingtwi. Kami kami o tabuk BJP ni haste yaksu kasko borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia ni kok sap tongo hini khna kheno bwrwi rok pal pal khe kuthumlai lama o ongkhorwi dophano phalnai, dophani rang chanai, go back rang chanai hinwi Patal Kanya no kok silchamani uram uram nukjagwi no tongo. Obo haino tei kaisa patimung kasai phaikha 17 Gulagati constituency bai khopjak Shamnogoro. Koktwma saimankha BJP ni haste yaksu kasko borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia ni Shamnogoro kaisa panda tongmani. A pandano rwksawi no kwbang kwbang bwrwi rok bodol rok lama o ongkhor laikha tei go back Patal Kanya Jamatia hinwi jotoni khugo no kaisa khorang dophano phalnai, dophani rang thokiwi chanai kiphilwi riya khe kami ma habya. Aswk simiya koktwma thumnai bwskango khorang tisarokni khuktwi saimankha Patal Kanya Jamatia thanai salo khe Tiprasarokni kok sao phiyaba tabuk BJP o hamani yagulo kok thaisa bo Tiprasarokni bagwi sawi manya eba saya. Mung simi se Greater Unity hinwi kok silchakha. Bo phirok ya kha chwng sitokya. Patal Kanya no sitokya, sitokya. Bo tabuk bo hwnkhe borok phaimani. Bo hwnkhe meeting khlaina phaimani. Chwng bo lama kasunani phaio, bono kasuna phaio. Chini rang chamani. Nongni agi rang chajak bo? Agi chini rang chamani. Hwnkhe norokno bongno tini rohoya norok? Ihi rohoya. Rohoya? Ihi chini rang bai asa chwng rohoya. O jaga. Okay, chalo, chalo. Bos. Hindi, Hindi to chale. Hindi to chale. Vehicle chingo asugwi malkhung rutungmung khai kwbangma sitikra nokha Teliamura thani naimwthangrok. Vehicle checking o achugwi malkhung rwtwkmung khlai kwbangma sitting romkha Teliamura thanani naimwthangrok. Romjakha malkhung khobwi malkhung mothornai tei bini logio tongnai patimung chasalphungo Teliamura thana bwskango. Koktwma saimankha haste haphangni kepeng kwrwi haste swnamnai naharmung twi tei Khowai Hangkhor SP Bhanupal Chakraborty ni dagimungni bisingtwi salbrumno Teliamura thanani naimwthang rwtwkmungo achugo. Rwtwkmungo ongkhorwi SI Pritom Dotto Agulini phai tongma BR 06 CB 7902 number ni khungsa lorry malkhungo kasuwi joto document cherwi naikha, aboni ulo malkhungo rwtwkmung khlaikha. Malkhung mothornai Sanjoy Sharma no SI Pritom Dotto documents rok tong swngkhe malkhung mothornai srai srai phirokmungo sakha malkhungo sidi kwran tongo hinwi, haini bai SI Pritom Dotto ni twidulmung bai malkhungo rutugwi mankha ser 2 ra 84 sidi kwran, hatio rangmari wngkha khok 15 rasai rang. Koktwma manmani logi logi no thangwi soikha Teliamura thanao SDPO Sunacharan Jamatia. Romjaknaini mung wngkha Sanjoy Sharma tei Ramkrishna Chakraborty, Nok Bishalgarh thana amchaio. Borokni sakao kaisa mamla khlai naimwthangrok rwtwkmungbo chengwi rikha. Yang bwkhak lorry malkhung mothornaini khuktwi saimankha sidi kwran Agulini Ambasao tunnani bagwi sajakmani. Aboni bisingtwino chasalphungo Agulini Ambasa tangjak tongmani phiyaba naimwthangrok bai romjakha. না, আজকে অন্যান্য দিনের মতোই রাজ্য সরকারের যে নেশা বিরোধী অভিযান, এই অভিযানের অংশ হিসাবে আমাদের ডিস্ট্রিক্টের এসপি শ্রী ভানুপদ চক্রবর্তীর মানে তত্ত্বাবধানে আমরা প্রত্যেক দিন জাতীয় সড়কের মধ্যে এই নাকা চেকিং চলছিল। এর মধ্যে আজকে সকালে এই তেলিয়ামুড়া পিএসের সাব ইন্সপেক্টর প্রীতম দত্তের নেতৃত্বে যখন ভেহিকেল চেকিং চলছিল তেলিয়ামুড়া থানার সামনে, তখন একটা গাড়ি, যার নাম্বার হচ্ছে BR 06 GB 7902, এই গাড়ি যখন আসে এবং গাড়িটা চেক করার সময় সেখানে শুকনো গাঁজা পাওয়া যায়। যথারীতি গাড়িতে থাকা দুইজন ড্রাইভার এবং অ্যাসিস্ট্যান্ট ড্রাইভারকে অ্যারেস্ট করা হয়। এই টোটাল গাঁজা রিকভার হয় 290 কেজি এবং ড্রাইভার হচ্ছে সঞ্জয় শর্মা, বয়স 43, বাড়ি বিশালগড়। আরেকজন হচ্ছে রামকৃষ্ণ চক্রবর্তী, বয়স 37, তার বাড়িও বিশালগড়। দুজনকে আমরা অ্যারেস্ট করা হয় এবং গাঁজাগুলি সিজ করে এখন আমরা কেস রেজিস্টার করতে যাচ্ছি। কতটুকু গাঁজা এবং তার বাজার মূল্য কত? মোট গাঁজা পাওয়া গেছে 290 কেজি, যার বাজার মূল্য প্রায় 15 লাখের মতো হবে। Salema block bai khopjak Modhuchhara amchaio khung basi tham nukhungni khoroksa rang 71 voter Tipra Mothani bana romphaikha. Dholai Hangkhor Kamalpur 46 Surma Bidhan Sabha bai khopjak Salema block ni Modhuchhara amchaio khung basi tham nukhungni khoroksa rang 71 voter juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani thansani maribo haphaikha. Asalni panda phaimanjak TTAADC haphangni EM Chittaranjan Debbarma, Tipra Motha Hangkhorni Kasko Noren Chandra Debbarma, Tipra Mothani Block President Gupta Narayan Debbarma, hodani samung tangnai Kumar Halam tei Don Chandra Debbarma, TWM ni Central Secretary Sormila Debbarma akosong. Salema o Modhuchhara Salema RD block ni thama o kwlai, under o kwlaio. Oroni 73 de, na, 53. 53 families, aroni 171 voters, 53 poribar, tai wngkha 171 voter. Borok Tipra Mothani naharmung, Tipra Mothani samung, Tripura o 19 dopha je Tiprasarok tongnairokni mwthangnani samungno naharwi, Bubagrani yaprino naharwi, twidulmanino naharwi, tini oro 21 tarik May 2022 oro kaisa joining program Modhuchhara o, o Modhuchhara o jotono borok phaiwi oro manjak phaikha, joining khlaikha. O joining khlaimani bisingtwi chwng taibo je borok tabukbo CPM, Congress, BJP khlai tongkho, chini borokni mwthangmanino borok tabukbo hakchalo tongwi naharwi se borok busuk khlai man hin tongkho. borokno jotono chwng kobogo, Bubagrani yak tolmani o, Tipra Mothani naharmungo, Bubagrani je yapri, o yapri semani o, tei uisa haino hai, jotono no chwng kobogo, phai manjak phaidi, tamo hwnwi ba chwng jotono thansa baksa khlaiwi, chini dopha mwthangnani chwng choba khlainai, tai o choba kunu bishesh jatini biruddhe ya, dhormoni biruddhe ya, chwng Songbidan, Bharatni je Songbidan tongmani, omoni bisingtwi khlaiwi, gonotantrik andolonni bisingtwi khlaiwi, chini manthai mannani bagwi se Bubagra joto khe chwng hamjaknai chini Bubagra Pradyut Kishore Manikyani bisingtwi chwng jotono thansa baksa wngbaidi hinwi jotono no kobogwi tini borokni phai manjak phaimani jotono Tipra Mothani wngwi i 171 voters no chwng yachak laikha. Hambai. Khowai Kwtal Town Hall o Kisan Samman Birodhi Pradhan Mantri Awas Yojana ni sepsa manjano tei kaisa panda khlaijakha. Tini chasalo Khowai Town Hall o Kisan Samman Nidhi tei Pradhan Mantri Awas Yojana ni sepsa manwi rokno tei kaisa panda khlaijakha. Chasal sarini dam 4 hai tama jorao Khowai Hangkor hapang naikolnai luajwk bai songlajakha Kwtal Town Hall nogo. Asalni pandao chati musungwi panda chengsawi rwphikha kwcham hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, bono karwibo phai manjakha haste Bidhan Sabhani Chief Whip Kolani Rai, MLA Pinaki Das Chaudhary, hasteni thwngmung tangbidini achukphang Amit Rohit, Khowai Hangkorpha LT Darlong khobwi kubuni adongrok. Asalni pandao achukthai achukha Kaskurni o Khowai Hangkor Sabhadhipati Joydev Debbarma. Pandao kok sana swkang eba pandao phaimanjakna swkang hasteni montri okra Biplab Kumar Deb kwrwng kwrwng thaio thangwi lukurok bai kok sakha tei pandarogo manjagwi phaikha. Abono kwrwibo a salo kok sana thangwi haste hapang juda juda hapangni hakotor hapangni juda juda sepsamano twi khuk khengkha tei hamkrai samungno twi kok sakha. চার চার স্বাগতম। চার চার স্বাগতম। ভারত মাতা কি! ভারত মাতা কি! এখন আমি প্রতি পৃষ্ঠা শ্রমিকের সঙ্গে বসবো, একটি একটি প্রান্তে যাব এবং নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে 23শে ত্রিপুরাতে জনতার সরকার আবার বসাবো। সেই দিশাতে কাজ করার জন্য আমি নিজেকে ওই দিশায় নিয়ে যাওয়ার জন্য আপনাদের কাছে এসেছি বন্ধুরা। বন্ধুরা, বন্ধুরা, এখানে বড় মাত্রায় চা শ্রমিক রয়েছেন। এই রাজ্যের মধ্যে নয়, পুরো দেশের মধ্যে সবচাইতে যদি অবহেলিত গরিব কোনো সম্প্রদায় থাকে, চা শ্রমিকরা। এই চা শ্রমিকরা খোয়াইবাসী দেখেছে, কোনো আন্দোলন হলে, কোনো লাইন হলে, কোনো মিছিল হলে সবচাইতে বেশি তাদের লাইন দেখা যেত। মনরেগার লোভ দেখিয়ে তাদেরকে সেই লাইনের ভেতরে লাগিয়ে রাখা হতো। আজকে আমি সেই চা শ্রমিকদের বাড়িতে গিয়েছি, তো আমি দেখি যে বলছে এখানে কোনোদিন এমএলএ আসেনি, এখানে কোনোদিন মন্ত্রী আসেনি, তারা কোনোদিন কোনো পলিটিক্যাল পার্টির সম্বন্ধে ধারণা নেই। এইভাবে তাদেরকে দাবিয়ে রাখা হয়েছিল। আর আজকে এই সরকার, কোনো চা শ্রমিক, কোনো ব্যক্তি আমার কাছে যায়নি। আমরা প্রায় 100 কোটি টাকা খরচা করে তাদের জীবনমান উন্নয়নের জন্য এই প্রথমবার জমির মালিক বানানোর ঘোষণা এই সরকার করেছে। 2 গন্ডা করে জমিন আজকে আমি তাদের হাতে তুলে দিয়ে এসেছি বন্ধুরা। আজকে তাদের বাড়িতে জমিন হবে, ঘর হবে, শৌচালয় হবে, জলের কানেকশন হবে, 5 কিলো করে ফ্রি চাউল পাচ্ছে, তার সঙ্গে সঙ্গে আয়ুষ্মান ভারতের কার্ড হবে, ভাতা পাবে, তারা ছেলে মেয়ের পড়াশোনার জন্য সুবিধা পাবে, রাস্তা পাবে, সবগুলোর ব্যবস্থা এই স্কিমের মধ্যে রয়েছে বন্ধু। আজকে আন্দোলন করতে হয় না, আজকে রাস্তায় নেমে মুর্দাবাদ জিন্দাবাদ বলতে হয় না, আপনে আপ এই সরকার করতে চায়। বন্ধুরা, জল জীবন মিশনের মাধ্যমে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে 2019-এ শুরু হয়েছে, কিন্তু এই সরকার 2018 ডিসেম্বরে অটল জলধারা মিশন সেটাই স্কিম ছিল, প্রতি ঘরে ফ্রিতে জলের ব্যবস্থা 2018 ডিসেম্বর থেকে আমরা শুরু করে দিয়েছিলাম। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে দ্বিতীয়বার সরকার আসার পর ওনার সবচাইতে বড় স্কিম জলই জীবন, প্রাণ দেওয়ার জন্য ফ্রিতে 2024-এর মধ্যে পুরো ভারতবর্ষে প্রত্যেকের বাড়িতে জলের কানেকশন দেওয়ার জন্য তখন অটল জলধারা মিশন আর জল জীবন মিশন মিলে প্রতি গ্রামে ঘরের মধ্যে ঢুকে যাচ্ছে। বন্ধুরা, কেউ কোনোদিন কল্পনা করেনি যে তার বাড়িতে জলের লাইন আসবে। কোনো ব্যক্তি আমাকে বলেনি ফ্রিতে আমাকে বাড়িতে জলের লাইন দিতে হবে। খোয়াইতে কেউ আন্দোলন করেনি, কেউ আমার কাছে একটা চিঠিও দেয়নি। কিন্তু মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে আজকে 2.4% জলের কানেকশন যেখানে ত্রিপুরাতে 2018-র আগে ছিল, পুরনো সরকার থাকতে, সেটাও পয়সা দিয়ে, আজকে বিনা পয়সা। এটাকে লাল দুর্গ হিসাবে মানা হয়। 2015-তে যখন আমি কাজ করা শুরু করেছি জনসম্পর্ক প্রমুখ হিসাবে, যখন আমি খোয়াইয়ের দিকে ঢুকতাম, তো আমাকে আমার শুভচিন্তকরা সাবধান করত। আমি খোয়াই শহর অঞ্চল দিয়ে যখন যেতাম, তখন বাড়ির গেট থেকে মায়েরা চুপি চুপি দেখতেন, হাসতেন না ভয়ে। জানলা দিয়ে তাকাতেন, বিপ্লব দেব যাচ্ছে। হয়তোবা শিশু ছেলে বলে দিত, "ওই বিপ্লব দেব", তো মা জানলা বন্ধ করে নিতেন। এই খোয়াইকে আমি দেখেছি, এই খোয়াইকে আমি অনুভব করেছি। কিন্তু সেই লাল দুর্গের সামনে বিপ্লব দেব কোনোদিনও মাথা নত করেনি। আমি খোয়াইয়ে ঢুকেছি, খোয়াইয়ের বাড়িতে গিয়েছি। আমার আজও খেয়াল আছে, এই খোয়াই মোটর স্ট্যান্ডে নিকুঞ্জ বর্মনকে 5 টাকা ভাড়ার জন্য, বেশি ভাড়া নিচ্ছিল, তার জন্য সে প্রতিবাদ করেছিল ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তা। তাকে নির্মমভাবে হত্যা করা হয়েছিল এই খোয়াইতে। সেই দিন আমি সেই বাড়িতে ছুটে গিয়েছিলাম। ভয়ে তার বাড়িতে লোক যাচ্ছিল না। মার্ডার করার পর তার পরিবার সঠিকভাবে নাম বলছিল না। আজ সেই খোয়াই ভয় মুক্ত হয়ে গেছে, মানুষের খোয়াই হয়ে গেছে, এখন আর লালের সাধারণ খোয়াই নয়। এই খোয়াই খোয়াইবাসী, এই খোয়াই খোয়াইবাসী, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विश्वास और सबका साथ सबका प्रयास এর খোয়াই। খোয়াই কালচারাল সিটি, সংস্কৃতির সিটি খোয়াই। আর সেই সাংস্কৃতিক সিটির নাম বদল করে লাল দুর্গ নাম রেখে দিয়েছিল, আতঙ্ক তৈরি করে দিয়েছিল। আজ সেই সংস্কৃতির যে ইতিহাস খোয়াই, আমরা গর্ব করি খোয়াইকে নিয়ে, অথচ খোয়াইকে বদনাম করে রেখে দিয়েছিল যে এটা লাল দুর্গ, এখানে লাল চক্ষু, এখানে মার্ডার হবে, খোয়াইয়ের কোনো ঐতিহ্য নেই, খোয়াইয়ের মানুষের সম্মান নেই। সম্মান ফিরে পেয়েছে 2018 নির্বাচনে নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বে যখন সরকার হয়েছে, তখন গিয়ে খোয়াইবাসী তার ইজ্জত ফিরে পেয়েছে। আমি আপনাদের কি দিতে পেরেছি, কতটা করতে পেরেছি, আমি কোনোদিন বলবো না। আমি চেষ্টা করেছি, কিন্তু একটা জিনিস আপনাদেরকে ফেরত দিয়েছি। প্রত্যেক জায়গায় পুরনো সরকার থাকাকালীন খেত মজুরের সরকার, শ্রমিকের সরকার, সর্বহারার সরকার, নিপীড়িতের সরকার, কিন্তু আন্দোলন করিয়েছে, মিছিল করিয়েছে, মিটিং করিয়েছে, কিন্তু কৃষকদের জন্য কিষাণ সম্মান নিধি কে এনেছে? কৃষকদের জন্য কিষাণ সম্মান নিধি নরেন্দ্র ভাই মোদী, ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার এনেছে। আন্দোলন করিয়েছে, কৃষককে খেতে যেতে দিত না। নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার আসার পরে কৃষকরা জমিনে যাওয়া শুরু করেছে। আজকে 6000 টাকা করে ত্রিপুরাতে 2,35,000 কৃষক পরিবার বিনা কমিশন জনধন অ্যাকাউন্টে দিল্লি থেকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীর মাধ্যমে পাচ্ছে। কিষাণ সম্মান নিধি যারা 6000 টাকা করে পায়, তিন কিস্তিতে 2000, 2000, 2000 করে, একজনকে কমিশন দিতে হয় না বন্ধুরা। কে কে কিষাণ সম্মান নিধি পান, যারা হাত তুলুন কিষাণ সম্মান নিধি। দেখুন, বড় মাত্রায় কিষাণ সম্মান নিধি। Salbrumno chongmari salo phainai bodol yakalaimani abo hai kheno nukjagwi tongo, abo hai kheno tini Simna constituency bai khopjak Borok Kathalo BJP IPFT yakarwi Khung brwichi nukhungni khorok 1500 bwta Tipra Mothani panda romhaikha. Salbrumno chongmari sampai phairwrwk bodol yakalaimani, bodol swlailaimani, pale swlailaimani, bana romlaimani salbrumno choyaui nukjagwi tongo. Abo hai kheno thansani barino hamjagwi teisa haino hai tasalo bo Simna constituency bai khopjak Borok Kathal kamio BJP IPFT yakarwi Tipra Mothani thansani mario romphaikha khung brwichi nukhungni khorok 1500 voter rok. Aro phaimanjakha narwai motom wngwi TTAADC haphangni Deputy CM Animesh Debbarma kwrwi bo kubuni adong rok. Tabuk Borkathal bazarni kaisa matho joining program o bwchalaijak. Tini oro juda juda bodolni BJP, IPFT, CPM juda juda bodolni 40 families ni 111 voter Tipra Motha o Bubagrani thansani mario phai borok join khlai phaikha ebong Greater Tipraland ni bagwi borok choba khlainani bagwi chwnglai phaikha. Tini o lamsokmung panda o tongo o amchainino chini borom gwnang MDC Robindra Debbarma, chini Tipra Mothani leader Sir Ranjit, oro tongo chini bwrwi mothani adongjwkrok, tongo oro Sumili sub-zone ni chairman chini Sobin Debbarma, YTF, TWF Tipra Mothani kwbangma adong tei adongjwk songrok tongo. Tini je phainai takhuk songno chwng khabai khukbai lamsogo borokno, ebong mo joining bai wng amchaio Tipra Motha ebong chini je choba Greater Tipraland ni choba omo teibo strong nai. Hambai. Tamo tongnai khe bo? Bo party tongmani, party tongmani. Ang 2009 ni simi IPFT songothono somorthon, IPFT samung khaikha. Tabuk 2022 choli tongo, 22 porjonto o IPFT no tongmani. Hai khe ba ang a IPFT o a samungno khaimaya nuhurwi tini ang Tamni bagwi phaikha tini Tipra Motha o, mane ang songjukto wng phaikha. Tamni bagwi phaikha? Tripura land eba Tripura Greater. Nwng IPFT ni tam post tongmani na kuno? IPFT o ang kaisa post tongmani, president o tongmani, erpore local president, erpore Tripura Mothani Phankrak Bodolni kaisa assistant secretary tongmani. Nini bumung khe? Ani bumung khe Kishore Debbarma, ex-man. Belai hambai, tini ani logi o totally 30 family mankha. Chwng motamoti chwng khe BJP ni no, BJP ni family ni tei IPFT ni kisu mane dui tin family hai. Nwng tamo naharmungo phaikha Bubagrani hamjakmungo da, tamo naharmungo phaikha Bubagrani hamjakmungo da phaikha Greater Tipraland no hamjagwi hai? Bubagrani hamjakmung Greater Tipraland no. Nwng BJP khaimani bwswk balokha? BJP khaimani jokhon te okhon sa ge Tipra Motha bai Tipraland no borok thansa wnglai phuru. Aphuru borok thansa wngwi nai, aphuru kaklai phuru hwnkhe chwng jono sadharon no jani jani side o chwng puila phuru khe chwng IPFT tongmani no, ar pore hwnkhe chwng oino side o thangkha, chwng BJP thangkha. Tamoni bagwi hinba neta rok thansa kwrwi hwnkhe bo chwng jono sadharon bo tamo naiba. Baksa BJP thangkha, baksa IPFT thangkha, baksa CPM abo hai khe. Nini sinimung? Village Samtwi Kami, Kolkata. Tini o samungno sponsor khainai rok, borokni bumung. Tini Kokborok koktwma aswkno, uli Kokborok koktwma nainai rok bo joy.